Kalaallit Atuakkiortuni ilaasortat februaarip aappaani Katuami qaaqquneqarput. Tassanilu isumasioqatigiissitsineq ingerlavoq. Sammisaqartussat pingaarnerit tassaapput kalaallit atuakkiortut peqatigiiffittut ukiuni tulliuttuni suliniutissatut pingaarnertut samminissaanik eqqartueqatigiinneq. Eqqartugassat ilagivaat Nuummi Nuutoqqami illoq taaneqartartoq Holmip Illua. Unnullu ingerlanerani eqimattakkaat marluupput eqqartueqatigeeriarlutik saqqummiillutik, soormitaavaana kalaallit atuakkiortut taamatut aaqqissuussisimasut. Kalaallit Atuakkiortut ukioq manna ataatsimeersuartissaapput, tassani siulersuisut nutaanik qinerseqqississaasut. Taassuma tungaanut suliniutit assigiinngitsut siunissami pisissat, siunissami isigisut aallartisarlugit ingerlatilereerpagut. Tassa periusassiornermik immaqa imalimmik isumassarsiorfigisinnaasamik idékatalogimik immaqa taaneqarsinnaasumik. Ilaasortat kisianni atuakkiornerup silarsuaani soqutiginnitsut peqatigiiffigisinnaapput kikkulluunniit siunissami kalaallit atuakkiortut suliani sunik sammisaqassanerinik isumassarsiaminnik apuussissinnaanerat periarfissinniarlugu unnuk taamatut aaqqissuupparput. Aappaattullu aamma Holmip Illua, tassa kalaallit atuakkiortut tigusissaassavaat isaterneqariarluni nutaamik illup taanna sanaqqinneqariarluni siunissami atuakkat illuattut taallugu ingerlatilerumaartussaassavarput. Taamaattumik taassuma tungaanut pilersaarutit siumoortumik aallartereertariaqaratsigit nukiit assigiinngitsut atugassat equterillugit tassanilu aamma peqataasut qarmarujoorlugit aallartereertariaqaratta. Holmip Illua uterfigeqqissavarput. Unnup ingerlanerani atuakkiortut eqimattakkaarnerani suunukua isumassarsiat pingaarnerit eqqartorneqarnerusimasut Katsi ima oqaatigisinnaavaa. Siullermik taakku immikkoortumi siullermik eqqartugassagut isumassarsiat assigiinngitsut kalaallit atuakkiortut sammisinnaasaat. Aammalu immaqa uku takkuttut namminneq amigaatigisatik, amigaatigisorisatik, ulluinnarni immaqa aamma atuakkiaqarlutik ingerlariaqqinnissaminnut atorfissaqartitatik assigiinngitsut taakkartorpaat. Assersuutigalugu immaqa ersarissorujussuarmik saqqummerpoq una amigaatigineqartoq namminneq allatut peqareerluni siunnersortinnissaq. Ila sumut saaffiginnissuunga, kimut saaffiginnissuunga. Taavalu allatut taanna kiap nalilersussavaa. Qanoq isillunga pitsanngorsaqqissinnaavara uku tigusisussat eqqarsaatigalugit atuakkiat suliareqqinnissaannut. Tassa ima ippoq immaqa inuit ataasiakkaannut sammivilimmik siunnersuisinnaaneq. Taanna ilaatigut amigaatigineqarpoq. Taava aamma amigaatigineqartut ilagivaat atuakkianik assigiinngitsunik pikialaartitsinernik aaqqissuussisaqartarnera. Qaqutigut taanna ingerlasarpoq. Kisianni immaqa taakku akilikinnerusut. Soorlu unnuk mannatut itsit akilikinnerusut. Aamma pisariaqartinneqartoq erserpoq. Ila. Immaqa perutereersinnaammik. Unnummut peqataasoq ilagivaa meeqqanut atuakkiortoq Naasunnguaq Lyberth. Isumasioqatigiissitsinermi peqataammat pissarsiaqarluarnerarpoq. Atuakkiorniaraanni oqaatsit pitsaanerusut atorneqartarnissaat anguniarneqartoq ima Naasunnguup eqqaavaa. Eqqartorneqartoq una soorlu imaat. Soorlu namminneq saqqummiigaanni imaassinnaavoq ikiorneqarpallaarnani taavalu kukkunersiorneqarpallaarsimanani oqaaseqatigiiaat iluamik aaqqinneqanngitsoorsimasut atuarlugu pikkunaallisinnaalluni naak isumartaa nuanneraluartoq, taamaattumik taakkutitaa eqqarsaatigalugu pisariaqartoqartoq atuakkioruma arlaata atualaarlugu siunnersulaarlugu imaassinnaavoq oqarlutik uku oqaatsit atorukkit oqaaseqatigiit uani iluarneruvoq, taamaalilluni kvalitetia aamma qaffannerulersinnaalluni. Atuakkiortunngorniaq Aksel Jeremiassen unnummut aamma peqataasup ilagivaa. Akseli isumasioqatigiissitsinermi peqataanerani isumaqarpoq atuakkiortut pitsaanerusumik periarfissaqarluarnerusariaqartoq. Akseli apereqqaalaariartigu sooruna isumasioqatigiissitsinermi peqataajartorsimanersoq. Tassa atuakkiortut Kalaallit atuakkiortut ataatsimiisitsinerani soqutiginnilluta maaniippugut. Taava nunatsinni atuakkatigut qanoq inissisimaneq annertunerusoq paasisaqarfigerusullugu. Taavalu killiffia sumiinnersoq. Ilisarisimasaarpunga soorlu imaluunniit allagaqarsimasumik atuakkiatut naqiteriaannanngorsimasumik kisianni nalornisumik sumi saaffiginnissanerluni. Taavalu saaffiginnissimagaluarluni saqqummersitsinissaminik periarfissinneqanngitsoorsimasoq. Taamaakkami tassa atuakkiortut immaqa amerlanerusinnaagaluarput tamakku atugassarititaasut pitsaanerusimasuuppata, pitsaanerusuuppata. Unnummut isumasioqatigiissitsinermi sammisagut arlaqarput soorlu oqaatsinut tunngasut taavalu nunatta oqaluttuarisaaneranut taavalu atuakkiorniartut nunatsinni qanoq inissisimanersut, qanorlu periarfissaqarnersut saqqummersitsinissaminnut. Aamma paasivarput soorlu atuakkanik saqqummersitsisarnerit nunatsinni nikerartorujussuusut, amerlanerpaartaat soorlu 500 qinneqarsimaguni tamakkerlutik tunineqarneq ajorput, ilaanni 300 tikillugit pisiarineqarsinnaasarput. Aamma ataasiakkaannguit tunineqarujussuartarlutik kisianni tamanna akuttulluni. iPad atorlugu ukua qulliit ikittarpagut. Nassaarilaariarlugu. Ja, tassa aamma manna atuartarfipput. Iserfigisimanartorujussuuvoq, pitsaasunik issiavinik peqarpugut. Nerriviit arlallit pigalutigit. Tassa uani takuneqarsinnaapput, uani aviisi atuarneqarsinnaapput, aviisiuteqarpugut, taavalu uaniippoq aamma atuagassiat assigiinngitsut pigisagut atuarneqarsinnaasut. Soorlu arnanut taavalu aamma oqaatsit assigiinngitsut atorlugit, tidsskriftit atuarneqarsinnaallutik. Tassa manna atorluarneqartaqaaq, aamma piumasut uani ilinniakkerisoqarsinnaavoq uani avammut saalluni, qulleqarpugut taavalu aamma atuartarfeeqqamik nerrivinik marlunnik peqarluta. Meeqqanut atuakkanik atorniartarfiuteqarpugut maani Nunatta Atuateqarfiani, inuusuttunullu aamma immikkut atuakkanik atorniartarfeqarluta maani. Taavalu maaniippoq aamma inersimasunut atorniartarfik, tassa immikkoortut pingasuupput. Maluginiarpara inuusuttunut atorniartarfik pilersinneqarnerat kinguneratigut, assut ornigarneqarluartartut inuusuttuninngaanniit. Inuusuttunut atuakkat soqutiginartut pigaagut, ilinniarfeqarfinnut aamma attuumassuteqarsinnaasut. Taakku aamma saniatigut inuusuttunut sukisaarsaatit pinnguaatit aamma pigalutigit maani. Taamaasilluta tassa ornigarneqarluartaqaagut inuusuttuninngaanniit. Tamanna assut malugusunnarpoq. Tassa ukiut kingulliit 2023 qiviassagutsigu katillugit atorniartut 2170-iusimapput missingersorlugu. Tassa imaappa ukiut siuliininngaanniit sanilliutissagaanni annikinnerulaarput, una peqqutaanerulluni soorunami ineriartornerup tamanna malitsigisinnaavaa. Atortorissaarutitigut taanna ineriartorneq ullutsinni assut sunniuteqartutut oqaatigineqarsinnaammat. Kisianni tassa kisitsisit nikeriarneri annikkigisassaapput. Kisianni taamaakkaluartoq neriuuteqarluaqaagut una atuarnerulersitsinissaq eqqarsaatigalugu malunnarami kalaallisut atuakkanik atuarneq qaffariartorpasilersoq ukiuni kingullerni. Greenlitsi atuagaq. Tassa taannaavoq atuakkat kalaallisut saqqummertut ilisarititsissutaat. Nunani tamalaani atuakkat pillugit nittarsaanersuarni peqataagaangatta taanna atuagaq nassartarparput. Tassaniipput kalaallit atuakkiaat, meeqqanut atuakkiat, aamma inersimasunut atuakkiat, tuluttut allallugu ilisaritinnerit. Tassa imaappoq tuniniaraangatsigit, nittarsaakkaangatsigit, soqutiginarsaraangatsigit taanna nunat allamiunut agguaatagarput. Nunat assigiinngitsut tikinnikuuaat, ilaatigut Kinamiuteqarnikuuvoq, Frankfurtimi, Tysklandimi, Tuluit Nunaanni, Londonimi, Italiami, Bolognami, aamma taava siorna Parisimi. Atuakkanik nittarsaasivissuit nunani tamalaani ornigarneqartartut tikillugit, tipisiorlugit, ila uagut suut uagutsinnut soqutiginarnerippat, inuit tassani takkuttartut, kikkut tassani kalaallit atuakkianik soqutiginnippat. Taamaasilluta siumoortumik pilersaarusiorsinnaaniassagatta qanoq isilluta uagut pitsaanerpaamik nittarsaasisinnaanissarput. Taava ukioq manna Parisimukassuugut. Kalaallit atuakkiaat nittarsaakkiartorlugit franskinut. Atuakkat nunatsinni naqinneqartartut killeqaramik. Taavalu tunineqarsinnaasut aamma killeqarlutik, pisisussat aamma killeqarlutik. Taamaattumik siunissami immaqa nalinginnaanerusunngortinneqarsinnaavoq sapinngisamik nunatsinni atuakkiat oqaatsinut assigiinngitsunut nutserneqarlutik siammarterneqartarnissaat. Taamaalillutik soorlu nunatta oqaluttuarisaaneranik imaluunniit inuunitsinnut tunngasunik inuiaat allat paasitinneqarsinnaammata ilikkagaqarsinnaallutillu. Pingaartumik soorlu nunatsinni inuinnaat atuakkiaat oqaatsinut soorlu tuluttuunut, tyskisuunut, franskisuunut imaluunniit oqaatsinut allarluinnarnut soorlu kineserisuunut, japanimiusuunut nutserneqarsinnaagunik immaqa amerlanerit taamaalillutik kajumilersinnaagaluarput imaluunniit atuakkat nunatsinneersut amerlanerit nunarsuatsinni tunineqarsinnaagaluarput. Taavalu immaqa qularnanngitsumik inuit atuakkiorusussinnaasut tassuuna periarfissinneqassagaluarput. Oqaatsivut tunngavigalugit saqqummersinneqariarlutik taava periarfissinneqarlutik oqaatsinut allanut nutserneqarsinnaanissaat. Taava ilinniarfinni imaluunniit soqutiginnittut kikkulluunniit atuarsinnaaniassammatigit taava nunarput pillugu ilisimasaqarnerulerlutik taamaalillutik. Kalaallisut atuakkanik pisiortorneq uagut isumagisaqarput. Tassa imaattarpoq atuakkiortunut saaffiginnittarpugut. Aammalu atuakkanik saqqummersitsivinnut saaffiginnittarluta. Nalilersuisarpugut atuagaq saqqummersoq ataasinngorlugu tigoriarlugu nalilersortarparput. Atuagaq qanoq katitigaasimanersoq, qanoq ungalulersugaasimanersoq. Taamatut nalilersuereeraangatta saaffiginnittarpugut atuakkamik saqqummersitsisumut. Atuagaq qanoq amerlatigisunik pisiariniarnerlutigu. Amerlassutsit assigiinngitsuupput. Meeqqanut, kalaallisut meeqqanut atuakkanik pisiniaraangatta amerlanerulaartittarpagut. Una tunngaviginerullugu kalaallisut atuakkat maani atuakkanik atorniartarfimmiittuutigisagut nungullapallattarmata, tassa meeqqaninngaanniit meeqqanik atuarneqartarmata. Taava tassa inersimasunut atuakkat kalaallisoortut taakkua aamma amerlassutit aalajangersimasut najoqqutaralugu pisiarisarpagut. Tassa una pinerullugu uagut sinerissami atuaateqarfinnut pilersuisuugatta kalaallisut atuakkat eqqarsaatigalugit. Tassa imaappoq uagut atuakkanik pisisarpugut kalaallisuunik, kalaallisut atuakkanik. Taavalu taakku pisiagut sinerissami atuaateqarfinnut agguaassortarpagut. Taamaasilluta tassa kiffartuussineq ingerlattarparput. Kalaallisut atuakkat tapersersorneqarnissaat taanna siunertaralugu. Tassa aajuna meeqqat issiaarlutik imminut aliikkusersortarput. Pinnguaatinilluunniit pinnguarlutik. Tassa tamanna assut atorluarneqartarpoq. Tassa aamma manna naalungiarsuutilinnut aamma issiaarfigineqarsinnaasoq. Uaniipput angajoqqaanut atuakkat perorsaanermut tunngassuteqartut. Soorlu aajuna assersuutitaaneqarsinnaasoq Manuminap misigissusai. Tassa tassani atuarneqarsinnaapput meeqqat minnerit qanoq, meeqqat minnerit misigissusaannut tunngassutillit uani atuarneqarsinnaallutik. Atorluarneqartaqaaq uani suuffaqarpugut taavalu ukua allequtit atorlugit aamma meeqqat minnerit aliikkusersorneqarsinnaapput. Katuamut uteqqilaariarutta. Unnuk taanna Katuami peqataajortortut isummersortut tusarnaalaariartigu. Taamatut isummersornissinni soorlu ersarissiartuaartoq. Maannakkut kalaallit atuakkiortunik pikkorissaasaratta internet aqqutigalugu soorlu siammasittorujussuarmik. Taava kisianni uani soorlu pisariaqartinneqartut piareersimasumik peqaraanni ataasiakkaarluni taamatut oqaloqateqarluni siunnersortissinnaavoq. Sukkununa una pitsanngorsagassaasoq imaluunniit qanoq uku tigusisut målgruppe eqqarsaatigalugu qanoq nalimmassarsinnaavara soorlu taamatut. Soorlu ila isumassarsaataarpunga una angalatoorsuuvoq ila atuakkiorniarluni angalalluni. Taava soorlu immaqa aasap ingerlanerani qaaqqusinnaavara illuaqqatsinni ila. Uku atuartigit tassa qanoq isumaqarpit ila qanoq soorlu taamatut ila inumminngaanniit inuk aamma aana kammanga atuakkiortorsuaq ila. Tamakku isumassiorfigisinnaallugit ila. Sumiiffimminngaanniit sumiiffimmut oqaloriaseq najoqqutaalluni oqaatsinnut taanna pinngortoqartarpoq. Kisianni nuna tamakkerlugu oqaatsitta qiternerarfianni akuerisaaffissaannilu ersernerluttoqartarpullu manna tikillugu. Immaqa oqaasileriffik tassuuna aamma atuakkiortuninngaanniit suleqatigineqarsinnaagaluarpoq. Unnummut atuakkerit nunatsinni atuakkiortut kattuffiata saqqummiussaasa ilagivaat nunatsinni atuakkanik atuartartunik misissuisimaneq, tassanilu soqutiginarluinnarpoq paasineqartoq. Tassa inoqarfinni minnerni atuarneq annikinnerusoq, taavalu maani illoqarfimmi Nuummi atuartartut amerlanerusut tassaanerullutillu arnat ilinniagaqarsimasut 30-nik 50-it tungaanut ukiullit. Aamma kisianni eqqarsarnartoqarami una, tassunga nassuiaatissartaa suunersoq, imaassinnaagami aamma nunatsinni isertitaqqortussuseq imaluunniit inoqutigiit aningaasaqassusaat apeqqutaaleriasaartoq. Immaqa atuagarsorusukkaluarlutik imaluunniit amerlanernik piserusukkaluarlutik atuakkanik, kisianni aningaasaqarnermikkut inissisimanerata killeqartilerpaa soqutigisaminnik aallussisinnaanerigaluat. Taamaattumik immaqa aamma atuakkat tunineqartartut imaluunniit pisiarineqartartut killeqarput nunatsinni. Inoqutigiit aningaasaqassusaannut taanna pissutaaqataagami. Paasinialaariartigu Nunatta Atuagaateqarfiani ukioq kingulleq atuakkat sorliit atorneqarnerpaavisimanersut. Maluginiagassaavoq ukiuni kingullerni taanna atuagaq soqutigineqarluartoq Qivittuisuit akornanniinnikuuvunga. Katrine Rasmussen Kielsenip atuakkiaa atorniarneqarluartarpoq maani Nunatta Atuagaateqarfiani. Taakkua saniatigut assassornermut tunngasut kalaallisut atuakkat aamma taakku atorneqarluartarput, assersuutitaasinnaavara Maren Clausen Poulsenip atuakkiaa Nammineq annoraaliorit, taanna assut atorniarneqarluartartoq malugisarparput. Uani aallakaatitami aallartilaaginnartoq oqaatigineqarpoq Holmip illua uterfigineqassasoq. Tassami pissanganartortaqarpoq aamma Nuummiorpassuit nalunngilaat Nuutoqqami taaneqartartoq eqqissisimatitaasoq. Kisiannili Holmip illua iserfigineqaqqusaagunnaarnikuuvoq atorneqarsinnaananilu taamaattoq. Tassa una Holmip illua kommunip pigisarivaa. Taavalu aamma siunissami qanoq atorneqarnissaa kommunalbestyrelsip imaat siunnerfigisassaassallugu, aalajangiiffigisassaasallugu. Tassunga atatillugu uagut kalaallit atuakkiortuninngaanniit siunnersuusiornikuuvugut qanoq siunissami takorloorneqarsinnaanera atuakkat illuattut ilusilersorlugu qanorlu atorneqarsinnaanissaanik, allakkiorluta saaffiginnilluta. Taava aamma taanna kommunalbestyrelsimi akuerineqareernerata kingorna isumasioqatigiissitsivugut uagut nammineq isummagut takorluukkagullu aamma innuttaasut allat ilalersorlugit immeeqataaffiginiassammassuk. Qanoruna aterumaaripput atuakkat illuattut. Kisianni tassa siullerpaamik meeqqat inuusuttullu taakku eqqarsaatigalugit takorluukkut aallartipput. Atuakkanik uummarissaaneq, soqutiginarsaaneq, atuakkiortoqarnerup uummarsarnissaa, meeqqanik soqutiginarsarnissaa. Kisianni ataatsimik isigalugu innuttaasunut tamanut ammasuussooq meeqqaniit utoqqarnut. Illu una kommunip pigisaa aammalu eqqissisimatitaasoq ingitserneqariaarini nutaaqqissamik sanasoqarnavianngilaq. Illup uuma asserpiaanik sanaqqinneqassooq qalipaat taakku ilussi taanna angissisoq taanna. Taamaattumik una aamma illunik nalilersuisartut taakkununnga ilisimasallit nalilernikuuaat aserfallannikuunermik iluaninngaanniit aakkiartorlunilu pigami, asiiartorluni pigami imaat atorneqaqqissinnaanngitsoq siunissami taamatut. Kisianni 2016-imioqqooqaaq taassuma kingorna assigiinngitsutigut eqqumiitsuliornermik katersugaasiviip aaqqissuussinermik atortarpaa piffissami sivikitsimi. Kisianni siunissami ataavartumik atissaguni tassa illu ingitserneqartariaqarpoq nutaamillu sananeqarluni. Silataata isikkussaa allanngornavianngilaq. Tassa eriagisassaammat. Taamaattumik iluata ilusaa taamaallaat allannguallallugu, atiiffissaanut naleqqussarlugu aggorneqassooq ilusilersorneqarlunilu. Qanormita Holmip illua iseruminaqqullugu siunnersuiva? Aammalu qanoq sumut atorneqarsinnaanera Naasunnguup siunnersuinera tusaalaariartigu. Assigiinngitsunik pingasunik kvoterinermik ilinniarnikuugama. Fagkvotitullu ilinniarnikuullunga aaqqissuisinnaasutullu iluani qalipaatit aallaavigalugit. Qalipaatit sunniuteqartartorujussuugami inunnut. Taamaattumik eqqarsaatigillualaakkamik eqqarsarluni qalipaassersortariaqarami. Kikkunnut tamanut iseruminartunngorlugu taamaattumik taanna nalunnginnakku taamaattumik siunnersuisoq. Taavalu aamma Danmarkimiittarama aamma atuakkiortut, Danmarkimi atuakkiortut kattuffii illuuteqartaramik, atuakkiortut ornigullutik atuakkiorsinnaallutik. Tamanna tassaniinnanni ilaqarami nutserisut kukkunersiortullu aamma naapitseqatigiinnerat. Qanorlu iluaqutaatigisut taakkununnga nutserisunut, nutserisullu qanoq kukkunersiortunullu taamaattumik eqqarsartunga. Taakku puigussanngilagut pisariaqartittorujussuugatsigit atuakkiorutta kukkunersiortariaqarput, imaassinnaavoq aamma nutsertariaqartut. Tassa ima ikkumaarpoq isaariaq siullermik taava aamma anartarfeqarlunilu piumaarpoq kisianni iseqqinnerugaanni ini taanna angingaatsiartoq kikkunnut tamanut iserfigineqarsinnaasoq arlaannik saqqummersitsisoqassappat imaluunniit atuffassisoqassappat arlaannik meeqqanut atuaallunilu sammisassaqartitsisoqassappat imaluunniit atuakkiortoq nutaaq atuakkiaminnik saqqummiussappat taamatut ineera taanna angajaalaarpoq takkajaalluni imaat tassani aaqqissuussat annerit ingerlanneqartartussaassapput. Kisianni aamma takorloorparput ineeqqat ilaat tassa soorlu immaqa ataatsimiinnernut imaluunniit atuakkiorusullutik imaluunniit atuakkiaatilinnut soorlu siunnersuiffissatut atorsinnaasoq, taanna aamma isumasioqatigiititsinitsinni paasigatsigu amigaatigineqangaatsiartoq, allataqareerpunga atuakkiaqarpunga kisianni qanoq ingerlariaqqissuunga taama itsinni siunnersuisinnaaneq aamma taqqamani ingerlasinnaanngussapput KA-p allaffiata saniatigut. Taanna atuakkiortup kattuffiata illutaarnissaa qilanaarineqaqaaq, pisariaqartikkatsigu naapeqatigiissinnaalluni, oqaloqatigiissinnaalluni, kaammattueqatigiissinnaalluni, nunattalu iluani aamma arlaatigut tunniussisinnaalluta kulturikkut. Ja, tassa takorloorparput uuma ilaa massakkut sumiiffiup imaat ineqaranilu imaat susoqarfiunngitsoq uummaarissiumaartoq. Tassa immaqa ilaa silataani kaffisorusaarlutillu kikkulluunniit saneqquttut isersinnaassapput aamma ikani ilinniarnertuunngorniarfeqarpoq. Taakku inuusuttut aamma, taakkununnga orniginarsaanissaq, takorloorparput. Arlaannik silataani aasaanerani, susassaqartitsinermik, unnukkullu immaqa inersimasuniit utoqqarnut illup iluani susassaqartitsinermik aamma aaqqissuussinerit assigiinngitsut siammasissumik ingerlanneqarsinnaassapput. Aamma isumasioqatigiissitsinermi taakku siunnersuuteqartut ilagivaat tassa, isumaginninnikkut suliffeqartitsinermik immaqa taallugu taamatut ilusilimmik aaqqissuisoqarsinnaasoq. Taamaasilluta aamma inuiaqatigiinni, kivitseqataalluta kulturiinnaanngitsut kisianni aamma, inuit assigiinngitsut kikkut tamarmik, inissaqarfigisaanik taqqannaa ilusilersorneqassasoq.